Ӗмӗчӗсем ҫутӑ, тӗллевӗсем пысӑк. Тӗрлӗ спорт тӗсӗпе туслӑ ачасене вӑхӑтра хавхалантармалла, аталанма мӗнпур ҫула уҫса памалла теҫҫӗ етӗрнесем. Мал ӗмӗтлӗ спортсменсем ку тӑрӑхра чӑннипех те нумай пулнӑран кунта чылай хушӑ пушӑ ларнӑ спорт шкулне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратас тенӗ. Строительство ӗҫӗсем еплерех пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Спорт шкулӗн ҫуртне 1966 ҫулта хӑпартнӑ. Унта спорта кӑмӑллакан ачасем ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗн туптанӑ. 2009 ҫулта Етӗрнере тепӗр капмар та хӑтлӑ ҫурт, Присурье физкультурӑпа спорт комплексӗ уҫӑлнӑ. ФСКна сдавать тунӑ та кунтан спортивный школа куҫса кайнӑ с ФСКна. И ку зданинче ытлашши заниматься туман никам та. Поддерживать туса тӑнӑ, но средства выделять туса ҫитермен пирки чаще крышу юхма пуҫланӑ и кайран ачасене только кунта тяжелая атлетика енӗпе только заниматься тӑвакансем юлса подвалӗнче. Ҫапла майӗпен ҫурт пушанса юлнӑ, юхӑнма пуҫланӑ. Тӑрри шыв янисӗр пуҫне чӳречесем ҫӗмӗрӗлсе пӗтнӗ, стенасем нӳрӗкленсе ларнӑ. Присурье комплексра, паллах, ачасене сывлӑха ҫирӗплетме те, тӗрлӗ спорт вӑййисенче аталанма та май пур. Анчах та пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерес текенсене кермен пурне те харӑс йышӑнаймасть. Ҫавна май малтанхи спорт шкулне чӗртсе тӑратас тенӗ. 2019 ҫулти чӳк уйӑхӗнче подрядчик ӗҫе пуҫӑннӑ. Паянхи кун тӗлне тӑррине витсе пӗтернипе пӗрех. Ӑна хальхи йышши, 50 ҫула яхӑн чӑтма пултаракан материалтан тунӑ. Шалти ӗҫсем те пӗр кунлӑха та чарӑнмаҫҫӗ. Пластик чӳречесем лартнӑ, ҫутӑ, ӑшӑ, шыв тытӑмне йӗркелесе ҫитернӗ. Сӑмах май, ку ҫурта нихӑҫан та кирлӗ пек хутса ӑшӑтма май килмен. Ҫавӑнпа та халӗ стенасене сӑрлама пуҫличчен ҫурта ӑшӑтса стенасене тӗплӗн типӗтмелле. Ҫуртра самбо тата ытти кӗрешӳ тӗсӗсенче ӑсталӑхне туптакансене, йывӑр атлетсене, шашка-шахматла вылякансене тата ытти спортсменсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Хывӑнса тӑхӑнмалли душ пӳлӗмӗсем те пулӗҫ. Республиканский бюджетран 22 миллион да 160 пин выделили, и местный бюджетран 1 700 000. Ҫӗнелнӗ спорт шкулӗ питӗ ӑнӑҫлӑ вырӑнта. Кӳршӗллех хулари шкулпа садик. Ачасен аякка та ҫӳремелле мар. Мӗнпур ӗҫе строительсен ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Хальлӗхе графикрен юлмастпӑр теҫҫӗ. Тепӗр икӗ эрнерен вара спорт шкулӗн таврашне хӑтлӑх кӗртессипе аукцион ирттерӗҫ. Ҫак ӗҫсене ҫу уйӑхӗнче пуҫламалла. Юсаса ҫӗнелнӗ ҫурта Етӗрне хула кунӗ ҫурла уйӑхӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче вара ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансан вӑл спортсменсемшӗн алӑкӗсене уҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.